kawannya bosku. Ya kawan, kita mau pasang jari luar. Bosku, kita pasang jari dulu. Ini moga dapat ya. Tunggu terus. Ini jarinya bosku. Moga beruntung bosku. Tetap semangat. Jangan lupa like dan subscribe ya. Panjang ini bosku.
Oke, sus gandos. Semoga dapat. Oke, sekian dari saya. Sampai jumpa lagi sobat Tulalang Buana Channel. Semoga dapat. Besok kita lihat lagi. Oke, bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.